Hello bye bro. Tapung ni jorao sing gobang kukno nubi botongo tei khnawi botongo. Baksaba hamsakma o kelegai kobar sao baksaba kubui hamsakma maya angai thwinai botongo. Omo haising gobang mano khnawi tongo tei nubi botongo. Ango bono norokno sanamusungo. Kebono kebo hamsakma o ta thokaidi. Kubui hamsakma roimanya hinke puila sakangno ta hamjakdi. Nung bono bo hamjago hinke nung paithogo sabono nanai nini bokha boglasawi tongphuru nung methapai naragdi phia bono bo hamjago omo haike ta hamjakdi hamjakna hinke khoroksano hamjakdi hamjagui manya hinke ta hamjakdi obo wngkha kubiko nono hamjaknani mana khaya phiaba nini bagui khoroksa o sangsarno yakar klangkhe nini bwkhao nung bahima tongno omoni bagui no kebo hamjakmao ta thokaidi hamjakmao kelegai thangkhe nung bono jesek phano phrangna naidi bote phrangjakla hamjakmao waisa kobar wngkhe tamo wngno abo angni jibo sawi maya nungni jibo sawi maya thik no chini bagui bumate buphakotor phia o hamjakmao kelegai kobar wngui tongphuru bumate buphano uansukyakarui thwinani lama uansugo obo hai borok chwng kwbangma no nugo obono bo ang kok kwsarna musungo nung je borokni bagui thwinani hwnui uansugo aboni swkang nini ma tei nini babani bagui bo kisa uansugui naidi omoni bagui no hamjaknani jora naisingui hamjakdi jorani loge hamsaka hinke nono tei kebo nini hamsakma swkmawi manglak tei nini kubui hamsakma kubui nongnai teisa ang o kokno kok sana musungo kebono kebo kubui hamsakma roimanya hinke ta hamjakdi nung bo waisa khlaijagui naidi afuru sawi manani hamjakmao dokha taridi nung jorisi bono hamjakya hinke puila purono ta hamjakdi kisani bagui hamjakya hinke keboni bwkhano ta thwngdi tei keboni bwkhano ta swaidi।